Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Урысейм и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министрым и япэ къуэдзэ Бабич Михаил тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым щыхьэщӏащ. Кавказым ис лъэпкъхэм щапхъэ яхуэхъуа дуней псом щыцӏэрыӏуэ адыгэ фащэм и махуэщӏыр илъэс еханэ хъуауэ догъэлъапӏэр. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Къэргъей Валерэ къыщалъхуа и махуэщӏыр Хьэбэз районым футбол зэпеуэкӏэ щагъэлъэпӏащ. Урысейм и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министрым и япэ къуэдзэ Бабич Михаил тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏащ икӏи республикэм и социально-экономикэ зыужьыныгъэм теухуа ӏуэхугъуэ зыбжанэм яхэтащ. Япэрауэ правительствэм и унэм и деж абы зэӏущӏэ иригъэкӏуэкӏащ. Бабич Михаил зэхуэсым къыщыпсалъэм жиӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым къэралым и проект пщыкӏуий къызэрыщагъэсэбэпым къинэмыщӏауэ, езы хэгъэгум и проект тӏощӏитӏрэ ирэ зэрыщылажьэри. Гулъытэ хуищӏащ Домбайрэ Архъызрэ я зыужьыныгъэм икӏи къыхигъэщащ мы ӏуэхум лъэпкъыбэ бгъэдыхьэкӏэ зэриӏэн хуейр. Бабич Михаил зэӏущӏэм щӏэсахэм яхуигъэнэӏуащ Черкесск дэт драмтеатрым и ухуэныгъэр зэгъэпэщыжынымрэ мылылъэ унэ уардэм и ухуэныгъэмрэ зыхуэныкъуэну мылъку къэралым къазэрыхуиутӏыпщынур. Къинэмыщӏауэ, зэӏущӏэм и деж щӏаплъыкӏащ туризмэм, мэкъумэш хъызмэтымрэ промышленностымрэ ехьэлӏауэ республикэм щрагъэкӏуэкӏ проектхэр. Адэкӏэ Урысейм и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министерствэмрэ ди хэгъэгумрэ я зэдэлэжьыныгъэр зэрагъэпсынуми къытеувыӏахэщ. Мы зэӏущӏэм иужь къэралым и министрым и къуэдзэ Бабич Михаил ирагъэблэгъащ Черкесск дэт Аквалайн ӏуэхущӏапӏэм. Япэрауэ хьэщӏэм ирагъэлъэгъуащ Псыжь и фӏэщыгъэцӏэу мы ӏуэхущӏапӏэм къыщыщӏагъэкӏ псыр. Гъэщӏэгъуэнрэращи, дуней псом щыцӏэрыӏуэ Форбсым 2070 гъэм ар хигъэхьащ нэхъыфӏу къилъытэ псы брендипщӏым. Псыжьыпсым къинэмыщӏауэ мыбдеж къыщыщӏагъэкӏ псы ӏэфӏ зэмылӏэужьыгъуэхэри, сабийхэр зэбгъафэ хъун псыхэри. Гу лъытапхъэщ Аквалайным и продукцэм и куэдагъми. Илъэсым и кӏуэцӏкӏэ мыбдеж къыщыщӏагъэкӏ литрэ 100 000 000 нэс. Абы я продукцэр дунейпсо щытыкӏэм тегъэпсыхьащ, нобэкӏэ мы ӏуэхущӏапӏэм яӏэщ къыщӏагъэкӏ продукцэр здыщахъумэну щӏыпӏэхэри, транспорт къезышэкӏынури зэтрагъэпсыхьауэ щытщ. Гъэ къихьэм я мурадщ псыхэр зракӏэн абдж птулъкӏэхэри езым къыщыщӏагъэкӏыжыну. Абы иужь дунейпсо утыкум ихьэн я мурадщ. Аквалайн ӏуэхущӏапӏэм иужь къэрал правительствэм къикӏа хьэщӏэхэр ирагъэблэгъащ Черкесск дэт Кавказ мясо заводым. Дяпэкӏэ абы и инагъым хагъэхъуэн папщӏэ ирагъэкӏуэкӏыну ухуэныгъэм и япэ мывэр абдеж щагъэтӏылъащ. Мы ӏуэхугъуэм хэтащ къэралым и экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министрым и къуэдзэ Бабич Михаил, Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид, Дамате ӏуэхущӏапӏэм и пашэ Бабаев Наум сымэ. Мы заводым щрагъэкӏуэкӏыну зэхъуэкӏыныгъэхэм щхьэусыгъуэ хуэхъуар Россельхозбанкымрэ Дамате компаниемрэ мэлыл къызыщӏагъэкӏыну производствэ зэрызэрагъэпэщыращ. Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид мы ӏуэхум мыхьэнэшхуэ иӏэу къилъытащ. Апхуэдэу мы ӏуэхущӏапӏэр ирагъажьэмэ, нэрыбгэ щитхум лэжьапӏэ мыбдеж щагъуэтынущ, хьэкълыкъхэри республикэм и бюджетым къихьэнущ. Кавказ мясо заводым и ухуэныгъэм сом миллиардищым нэс техуэнущ. Еджэгъуэ илъэсыщӏэм и япэ мазэр и кӏэм ноблагъэр. Егъэджэныгъэ лэжьыгъэр Хъумэрэныжь курыт еджапӏэм и деж зэрыщыгъэпсам и зы махуэм кӏэлъыплъащ ди тезых гупыр. Узыфэ къекӏуэкӏым и зэранкӏэ ди гъащӏэм зэхъуэкӏыныгъэ къыхыхьахэм ящыщщ сабийхэр куэду зэтрихьауэ зэрызэхуамыгъазэр, абы къыхэкӏыуи щӏыхьэпӏэ зэпыӏухахэмкӏэ пщэдджыжькӏэ егъэджакӏуи еджакӏуи щӏагъэхьэр. Шынагъуэншагъэм сабийхэм я узыншагъэр хъумэным теухуа хабзэм тету ящӏыжащ спортзалри. Псалъэм папщӏэ, япэм шыгуным къыхэщӏыкӏа зэрагъэплъ системэр блыным кӏэрыту щытамэ, иджы ахэр щӏэхэмкӏи зэрахъуэкӏащ икӏи пхъэкӏи хъаркӏи щӏахъумащ, сабий джэгухэр абы емыуэлӏэн папщӏэ. Хъар къеубгъуэхахэм топ къэлъеям сабийри апхуэдэ къабзэу щхьэгъубжэхэри ехъумэр. Щекӏуэкӏыр щӏыбыр моуэ погодэ тӏэкӏу зэӏыхьэн щӏыри зэмыгъыщӏащи, спортзалыр, естественно, мегъэлащ. Щӏыбым и деж зы дерс гъэщӏэгъуэн егъэджакӏуэ Фанян Дианэ иригъэкӏуэкӏыу дрихьэлӏащ. Ебланэ классым хэс цӏыкӏухэм фащэ щхъуэкӏэплъыкӏэ ящыгъщ, ар пэщӏэдзэ классхэм хэс цӏыкӏухэмрэ гъуэгум узэрыщызекӏуэным хуагъасэ инспектор ныбжьыщӏэхэрауэ къыщӏэкӏащ. Нэхъыжьыӏуэхэр а хабзэхэм къоджэр, ахэр зэрыт тхылъымпӏэхэр цӏыкӏухэм ӏэщӏалъхьэ абы итыр зэрагъэщӏэн папщӏэ. Сабий цӏыкӏухэр щыцӏыкӏунитӏэу къыщӏэдзауэ гъуэгум зэпхырыкӏыу едгъэсэнэ хуейщ. Зыгуэркӏэ телъадэ хъумэ, светофорым дей дапхуэдэу зэрызащӏын хуейр? Плъыжьым деж щытынэ хуейщ, гъуэжьым загъэхьэзырынэ хуейщ, итӏанэ удзыфэм кӏуэнэ хуейщ. Пэщӏэдзэ классхэм хэсхэм я егъэджакӏуэ Астэжь Маринэ я пащхьэ къитщ щӏэныгъэм и дунейм адэкӏэ хишэу. Мыхэр етӏуанэ классым хэс цӏыкӏухэращ, иджыпсту йокӏуэкӏ адыгэбзэмкӏэ дерс. Сэ сыцӏыкӏуу жеӏэ нанэ, абы дади дэжьууж. Сэ цӏыкӏу псалъэр зэхэсхыхукӏэ, си гум ӏейуэ зешхыхьыж. Дауэ сэ сызэрыцӏыкӏур портфелышхуэ сиӏэ хъуащ. Етӏуанэ классым сокӏуэ, ауэ щыхъукӏэ ин сыхъуащ. Адыгэ хабзэм теухуа сочинениехэр зэрыту сурэт дахэхэмкӏэ гъэщӏэрэщӏа тетрадхэр зыдагуэша еджапӏэхэм хэуващ Хъумэрэныжь дэтри. Мыбдеж къыщыхъуа Дзэмыхь Назир и хэкуэгъу цӏыкӏухэм адыгэ тхакӏуэ цӏэрыӏуэ Мыкъуэ Амир и ӏэрыкӏ мы тетрадь дахэхэр къахуищэхури тыгъэ къахуищӏащ. Дызэрытхэну сабийхэм щхьэкӏэ къыдата тетрадхэм сабийхэр хуигъэсэнэ сэ сызэрегупсысымкӏэ, нэмысыфӏэхэу, ӏэдэб яӏэхэу пщащэхэр зэрыщытын хуейм, нэхъыжьхэм пщӏэ хуащӏу дунейм зэрытетын хуейхэм, ди фащэр зэрыдахэм, абы дыхуэфащэу дызэрыпсэун хуейм. ОБЖ-мкӏэ военнэ ӏуэхумкӏэ езыгъаджэ Беслъэней Юрэ и пщэм дэтщ шынагъуэншагъэм хуегъэсэнри, медицинэм ехьэлӏауэ япэрей дэӏэпыкъуныгъэм хуегъэджэнри, гъуэгум къыщекӏуэкӏ хабзэхэр ныбжьыщӏэхэм тыншу яджынри. Ахэр псори зыуэ щызэхуэхьэсащ мы егъэджакӏуэм и лэжьапӏэ пэшым и деж. Военнэ ӏуэхум ехьэлӏауэ щытщ мыр. Девятый, одиннадцатый класс абы хуегъэзауэ щытри. Нэхъапэ армэм дэкӏыным хуэдгъэхьэзырыным щхьэкӏэ начальная военная подготовка иӏэнэ хуейхэщ абыхэм. Военнэ хуеджа фиӏэ къыщӏэкӏын апщыгъуэкӏэ? Тӏэ. Ара? Тӏэ, сэ сыхуеджа, служить сщӏащ, ученикхэри заинтересован. Щӏалэ цӏыкӏу закъуэхэракъым, хъыджэбзхэри къокӏуэр. Яфӏэфӏщ мыхэм елэжьыну. Зыгуэрэхэр хацӏыхукӏыу, ауэдэхэр щӏадзауэ уже ящӏыфыр, ящӏыныр ящӏыфыр. Нормативхэр сдавать ящӏ, ятхэ апхуэдэ къабзэ ӏуэхум зытету. Юнармием хэтхэм деж щеджэхэр? Юнармием хэтхэм деж щоджэ. Юнармием мыӏейуэ фиӏэ хуэдэу къысщохъу фи стендым тепщӏыхьмэ. Стендым тепщӏыхьмэ диӏэщ стендри юнармием ейр, ари диӏэщ. Ученикхэри набор диӏэщ. Дапщэ хъухэрэ? 12 мэхъухэр. Сыт хуэдэрей еджапӏэми хуэдэу япэ къатым и деж пылъщ еджакӏуэфӏхэми егъэджакӏуэфӏхэми я сурэтхэр. Еджапӏэм и хабзэфӏхэр адэкӏэ пызыщэну зыщыгугъхэр еджакӏуищэрэ тхущӏым зэрынэхьэс Хъумэрэныжь щыщ мы ныбжьыщӏэ цӏыкӏухэращ. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иджыпсту феплъ дунейм и щытыкӏэнум, абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрэ пщыкӏухым нэс секундым екӏуу. Махуэм градус 3-рэ хырэ хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым градусипщӏым нэс дэкӏуеинущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус 3-рэ хырэ хуабэу иӏыгъынущ. Жэщым градус пщыкӏузкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус 3-рэ плӏым нэсынущ. Жэщыр градус пщыкӏутӏкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж жьапщэу пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ. Махуэм градус 3-рэ щырэкӏэ хуэбэнущ, жэщым градусипщӏым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Дыгъуасэ фокӏадэм и 90-м адыгэ фащэм и махуэр ди лъэпкъым игъэлъэпӏащ. Илъэсихкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, япэ дыдэ а ӏуэхугъуэр Адыгэ Республикэм щрагъэкӏуэкӏащ. Иужьым Дунейпсо Адыгэ Хасэмрэ Щӏалэгъуалэ Хасэхэмрэ я жэрдэмкӏэ а махуэщӏыр ягъэлъэпӏэн щӏадзащ Къэбэрдей-Балъкъэрми Къэрэшей-Шэрджэсми. Еханэ лӏэщӏыгъуэм къыщегъэжьауэ дуней псом цӏэрыӏуэ щыхъуа адыгэ фащэм тетхыхьар мащӏэкъым. Щапхъэ абы тезыхыу къэзыщта нэгъуэщӏ лъэпкъхэри нобэ къыддогъуэгурыкӏуэ. Тхакӏуэ Зиссерман Арнольд итхыгъауэ щытащ, адыгэхэр зы лъэныкъуэкӏэ франджыхэм хуэбгъадэ хъунущ, Кавказ псом абыхэм я ӏэщэм, фащэм, шы гъэсэкӏэм щапхъэ щытрахри. Адыгэ фащэм черкескэкӏэ еджэу урысыбзэм щыхыхьар 1101 гъэм щэкӏуэгъуэм и 93-м тохуэ. 1191 гъэм ди фащэр къащтащ Кавказым къулыкъу ӏуэхукӏэ щыӏэ къэзакъхэм. Кавказым щекӏуэкӏ зауэхэм зиукъуэдииху, цейми, кӏуэ пэтми ищхъэрэкӏэ Урысейм и кумкӏэ кӏуэтэн щӏидзащ. Ауэрэ адыгэ цейр Европэми нэсащ революцэ нэужьым Урысейм иӏэпхъукӏа урыс офицерхэм я фӏыгъэкӏэ. Адыгэ фащэм къыгуэхыпӏэ имыӏэу лъэпкъ щэнхабзэр къигъэлъагъуэу къэгъуэгурыкӏуащ. Ди нобэрей дакӏуэ-бзакӏуэхэм а лъэпкъ фӏыгъуэр зэрахъумэным, зэрызрагъэужьыным иужь итхэщ. Адыгэ фащэм ирипагэу нобэ зыщатӏагъэр щӏалэгъуалэм, къэфакӏуэ гупхэм ар щагъэлъагъуэр дунейпсо утыкум. Апхуэдэу щытынумэ, ди лъэпкъ фащэм и лӏэщӏыгъуэм зэрыпищэнум шэч хэлъкъым. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ Къыргъей Валерэ Хьэмэдей и къуэр илъэс блыщӏ ирикъуащ. Абы и щӏыхькӏэ Хьэбэз районым щекӏуэкӏащ футболкӏэ зэпеуэ. Юбилярым зэрехъуэхъуам, зэхьэзэхуэм кърикӏуар щӏиплъыкӏащ ди редакцэм и тезых гупми, къеӏуатэр Къардэн Заремэ. Нобэ мис мыпхуэдэу гуфӏэгъуэм хэту макъамэхэр къеуэу спортивнэ линейкэ къыщызэӏуах Хьэбэз курыт еджапӏэ пщӏантӏэ гъэщӏэрэщӏам и деж. Я цӏэ къраӏуэм псор щӏызэхашам ар спортымрэ физкультурэмрэкӏэ лэжьакӏуэ цӏэрыӏуэ Къыргъей Инал и илъэс блыщӏым и щӏыхькӏэщ. Валерэ псоми къызэрацӏыхур Инал цӏэмкӏэщ. Районым и къуажэ зэхуэмыдэу им къикӏа командэхэр утыкум кърашащи, Хьэбэз районым и тхьэмадэ къуэдзэ Унэжь Олег хъуэхъу псалъэ къыжеӏэ районым и унафэщӏ Жу Тимур къыбгъэдэкӏ фӏыщӏэ тхылъри иретыж. Адэкӏэ егъэджакӏуэ цӏэрыӏуэм и щӏыхькӏэ ирагъэкӏуэкӏыну зэпеуэхэр къызэӏуах, япэрейуэ мэджэгу Беслъэнеймрэ Хьэбэзымрэ я командэхэр бжыгъэри тӏу-тӏууэ еух. Дригъэджа Валерий Хамадеевич икӏи къытпылъа сэ хуэдэу, сэ си яужькӏи, сэ си япэкӏи цӏыху куэди иригъэджа. Хуабжьу цӏыхушхуэ. Дэ ди къуажэм дей хуабжьу цӏыхушхуэ, сыту жыпӏэмэ сабий куэдым япылъа. Нобэ Валерий Хамадеевич и юбилейу Валерий Хамадеевич жыдоӏэ, ауэ псоми зэрацӏыхур Иналщ. Къыргъей Иналу доцӏыху. Мис нобэрей махуэм мис мыхуэдиз цӏыху къызэхуэсауэ нобэ футболкӏэ зэпеуэнэхэ. Абы пэмыщӏу волейболкӏэ едгъэкӏуэкӏыну тхуея, ауэ зэман къекӏуэкӏхэмкӏэ дызэрегупсысар футболкӏэ, футбол къудейкӏэ дызэфӏэкӏын жыуэ хуэдэу дегупсысри апхуэдэу къэдгъэна. Акӏэ тӏэу жысӏэну сыхуейр мис псоми псори гуфӏахэщ, псори Инал имыгъэджа хэмытми, Инал и воспитанникхэм, и тренировкэ зэригъэщӏа куэд нобэ кърихьэлӏахэм мы соревнованиями псоми сахъуэхъуну сыхуейщ. Нобэ къэпсалъэм жаӏэр аращи, хъуащ, ехъулӏащ, игъэсащ, спортсмен къыхэкӏащ, жаӏэ. А псом и щӏыбагъ къыдэтщ жэщ-махуэ имыӏэу илъэс 92 хъуауэ зы ӏэнатӏэм хуэпэж щӏалэм къызэринэкӏа лэжьыгъэшхуэр. Фӏэфӏ дыдэу а ӏуэхур елэжь ноби Къыргъей Инал. Нобэ къыздэсым и ӏэщӏагъэми и лэжьапӏэми хуэмыпцӏыжауэ мэлажьэ. Нобэ Хьэбэз курыт еджапӏэ дыздыдэтым дей щолажьэр. Нобэ къыздэсым тренер щыӏэхэ, учитель физкультуры щыӏэ, чемпион мира япауэ къыхахауэ абыкӏэ иригушхуэу. Мыр нэгъуэщӏ. Мыбы ди лъэпкъ цӏыкӏум куэд спортым хуришэлӏа. Хэхауэ бэнэнкӏэкъым, хэхауэ футболкӏэкъым. Узыншагъэм елъытауэ цӏыху куэдым и сэбэп екӏащи, ар зимыуасэ щыӏэкъым. Псом нэхърэ зыщыгуфӏыкӏыр уэрамым къыпэщӏэхуу Валерий Хамадеевич жоуэ къыщыгуфӏыкӏыу ӏэплӏэ къыхуащӏ пэмыстмэ, абы и гъащӏэр щызу иригъэкӏуэкӏауэ ебжри, абыкӏи зыдогуфӏэр. 1392 илъэсым институт нэужьым лэжьэн здыщӏидза Беслъэней и деж щыӏащ илъэситхукӏэ икӏи зи ӏэщӏагъэр фӏыуэ зылъагъу щӏалэм и дерсхэм, зэрыжаӏэу, дригъэхьэхын хузэфӏэкӏащ къуажэ щӏылъэныкъуэр. Абы иужьщ къыщыкӏуэжар щалъхуа и къуажэ. А лъэхъэнэм я фӏыгъэу лажьэт Мамхэгъхэ Мухьэмэди, Адемыркъани, нэгъуэщӏ спорт гъэсакӏуэ цӏэрыӏуэхэри. Ахэм ябгъурыувэри, езы Инали хузэфӏэкӏащ районым и спорт гъащӏэм Хьэбэз щӏалэгъуалэр лъэ быдэкӏэ хигъэувэн. Итӏанэ езыр переводом вторая школэм ягъэкӏуэжа учителу. Илъэс тӏощӏрэ тхурэ. Мыри щапхъэ тепхыну куэди дигъэцӏыхуа, ученик куэди игъэсакӏэурэ Тхьэм игъэпсэу, и бын цӏыкӏухэми Тхьэм гъащӏэ къарит. Щхьэмахуэ ирехъу. Къуажэдэсхэр цӏыху лэжьакӏуэм къызэрыхуэарэзыр сыт щыгъуи къызэралъытэ пщалъэщ пщӏэр, лъагъуныгъэр. Апхуэдэ и мащӏэкъым Инали. Сэ щӏалэ цӏыкӏу езгъэсахэм илъэс тӏощӏрэ тӏурэ тхурэкӏэ школым сылэжьа. Езгъэса щӏалэ цӏыкӏухэм сакъытеукӏытыхькъым. Срогушхуэхэщ, мис ини хъуахэщ, первой лигэм джэгу яхэтхэщ, футбол джэгуахэу, папщӏэ, если псалъэм папщӏэ, сборнэ районым яхэтщ, республикэми мэджэгухэ. Джэгупӏэм нобэ езым и щӏыхькӏэ щызэрызехьэ командэхэм кӏэлъоплъ адрей къуажэхэм къикӏа тренерхэри къуажэдэсхэри. Псоми зы щӏалэ нэхъ къахелъагъукӏ къыщӏэкӏынщ езы Инал. Ар нобэ спортымкӏэ Хьэбэз район администрацэм и унафэщӏ Къэргъей Аслъэнщ, езым и щӏалэщ. Аращ атӏэ лъэхъэнэхэр зэрызэпыщӏар. Нобэ мэгуфӏэр япэ увыпӏэ къэзыхьа адыгэ футбол командэу Куэшхьэблэ къикӏари. Къардэн Заремэ, Харченкэ Руслан, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ. Адэкӏэ адыгэ редакцием и лэжьыгъэм къыпытщэнущ, блэвмыгъэкӏыу феплъмэ, ди гуапэ хъунущ. Фӏыкӏэ.